Urang-urang tuo kito dahulu lari lah inyo ka gunuang, lari lo inyo ka bukik. Itu Gunuang Sago yang di belakang tu adalah saksi betapa boreknyo perjuangan urang-urang tuo kito dahulu. Setelah tibo di gunuang, nyo buek lubang-lubang ketek. Nah, manyuruaklah inyo di dalam lubang tu, agar tidak ketahuan dek penjajah. Karena sia sajo yang ketahuan melawan penjajah waktu itu akan dihukum dan dihabisi. Berarti zaman itu sangat menakutkan ya, Pak? Betul apo yang dikecek dek Fahmi. Zaman itu zaman yang paling menakutkan. Saking takutnyo urang dek zaman itu, indak ado yang tolok kalua rumah, jankan untuak melawan. Apak ingek kecek uwo apak dahulu. Inyo punyo laki yang seorang pejuang, yang memperjuangkan kemerdekaan kito waktu itu. Jadi, laki beliau ko adalah urang yang punyo kekuatan. Kekuatan mode apo, Pak? Mode Ultraman atau Power Ranger, Pak? Ah, lah, lah, lah. Indak kekuatan mode itu yang apak maksud doh, Alia. Kekuatan pemikiran yang cerdas. Tu pandai pulo bacokak untuk melawan penjajah. Waktu itu, beliau dan kawan-kawannyo merencanakan pemberontakan untuk marobuk kantua desa karena lah diambek dek penjajah. Itu hak awak, kan? Setelah insiden itu, akhirnyo gagal. Sebab ado kawannyo yang berkhianat ciek. Ndak jadilah. Jadi, awak baruntuang yo, Pak. Iduik di zaman modern, indak ado panjajah. Tentu sajo betul itu. Karena kini ado teknologi yang canggih, ado makanan yang bergizi untuk awak. Jadi, ndak ado sesuatu hal pun yang menghalangi awak untuk bercita-cita setinggi langit. Nah, tinggo kito kini adalah untuk mengisi kemerdekaan ko dengan hal-hal yang positif. Mengisi kemerdekaan, Pak, hal-hal positif. Iyo, mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Misalnyo, Buyuang kan pandai matematika. Belajar yang rajin satiok ari, bisa jadi juara olimpiade matematika, meskipun awak tingga di kampuang. Nah, sia leh, Alia misalnyo, kan pandai pulo melukis, belatih yang giat, bisa jadi lukisan Alia tajua nanti di ibu kota Indonesia. Iyo kan? Misalnyo Hafiz, rajin membantu urang tuo, itu termasuk caro-caro kito untuk mengisi kemerdekaan ko. Pak, Hafiz kan tak ado keahlian, Pak. Baa caro Hafiz mengisi kemerdekaan, Pak? Eh, ndak buliah mode itu mangecek doh. Siko Hafiz. Lah, kawan kito ko bukan indak ado keahlian. Cuman yang apak kecekan cako, inyo rajin manolong amanyo di rumah. Sia yang lai manolong ama di rumah? Angkek tangan. Nah, berarti anak-anak apak termasuk anak-anak yang rajin. Kini kito tanyo ka Hafiz. Kalau lah godang, a cita-cita Hafiz? Eh, Fiz! Hafiz! Ha, kan? Dek gara-gara kito cako mancemek Hafiz, lari nyo. Tak buliah mode itu doh. Lah, mulai dari kini kateh janji jo apak indak ka mode itu. Kalau pai uni bakorojo ka Batam ni, banyak korojo situ nan rancak ni. Gaji yo godang pulo. Coliak dek uni si Anti di ateh tu neh, lah bakirim pitih tiok bulan kini ni. Rumah lah bakarambik bagai kini mah. Uni pikia-pikia lah dulu yo. Sobok ibo uni maninggoan si Apis. Justru dek si Apis kelas 6 doh kini ni. Kan SD nyo kini dak? Iyo, kelas 6. Sonto lai nyo SMP lai ni, banyak biaya godang nan ka uni kaluaan. Tapi, kalau uni poi, jo sia si Apis ko ka tingga? Mak tuo kan ado ni. Palingan uni gak satahun 2 tahun situ nyo ni, lah bamodal uni surang ni pulang baliak. Iyo, bana uni pikia lah dulu yo. Iyo, bana ibo uni maninggoan si Apis jo mak tuo. Ayolah ni, pikia-pikia bana lah nan 2 ari ko dulu. Nan baliak lu ni. Iyo. Indak! Amak ndak buliah poi doh. Eh, ndak buliah mangecek-ecek itu ka Pak Etek doh. Salam lah dulu jo nyo. Ndak buliah mangecek-ecek itu doh. Ndeh. Iyo lo lah, lai, Cu. Oi, Luwo! Pis! Pis! Salam juo ka Pis sekolah lu, Nak. Ibu kan indak ka maninggakan Hafiz doh kan, Wo? Indak, ibu ndak ka pai maninggakan Hafiz doh. Elok-elok pai sekolah lu. Yo! Lah. Nur. Yo, Mak. Iyo ka pai juo kau ka Batam? Tu pokok si Apis baa? Kan dek itulah nyo, Mak, Mak. Tapikia-pikia juo lah di Inur ko. Pai juo lah Inur ka Batam tu, Mak. Sebab si Hafiznyo kini lah samakin godang. Pastinyo akan butuh biaya godang pulo, Mak. Kalau di rumah ko, apo nan ka kito adok-i? Amak kan tahu, upah sasah kain urang ko ndak bora doh, Mak. Deh, kok baitu kau, ndak dapek amak manogan doh. Bukan kau untuak poi doh. Nah, elok-elok kau di rantau urang. Amak doaan ajo lah Inur, Mak. Insya Allah, Inur sonang nantinyo. Lah. Apis! Eh, cucu ambo ko. Pis! Eh, ndak buliah cak itu doh, Nak. Hei! Hei! Apis! Baliaklah, Nak! Jan cak itu deh, baliak ambo mati. Cakak, Bu. Manga, Nak? Alif, Lif? Ndak buliah bacakak-cakak mode itu doh, sayang. Minta maaf dulu, yo. Sia cako nan mulai? Nah, samo-samo minta maaf. Lah? Lah? Masuak kelas lah, yo. Salam ibu dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado apo, Bu, kok heboh-heboh di lua? Lah biaso, Pak, anak-anak kito ado nan bagaluak. Itu mah, Pak, Bu, si Hafiz alah tigo ari ndak masuak sakolah. Koma lah nyo gak ah. Kawan-kawannyo ndak pulo ado nan tahu. Rumahnyo condong ndak baurang taruang. Barangkali kok ado masalahnyo di rumah ndak, Bu? Itulah, dek a ko mungkin. Tapi ado pulo kawan nan mangecek pai jo ibunyo ka Batam ndak, Bu? Ka Batam ibu tu, Bu? Eh, kalau ka Batam nyo ndak mungkin doh kito pai caliak ka rumah. Ndak mungkin kito maliek inyo. Pailah kito caliak ka rumah. Iyo, dicaliak amuah ka rumah, Ibu. Iyo, ndak mungkin gak ado, Bu. Walaupun ibunyo pai ka Batam, ndak mungkin Hafiz pai jo inyo. Inyo kan lah kelas 6, Bu. Iyo, itulah mangkonyo harus kito Nak. Ah, gantilah kain, makan dulu. Panek baru pulang sekolah. Nah, gantilah kain dulu. Bang langsung ka sekolah kini, Bang? Ndak. Ka rumah wali murid lu. Ado anak dak datang tigo hari, takoma yo, dak tahu kobo. Mungkin coliak lah lu, mamastikan baa kaadaannyo kan. Mang baa tu? Beko den lambek mungkin pulang kuliah, Bang. Ado acara aksi lo di kampus ah, tentang kanaikan harga BBM ko. Aktivis ko mah, eh. Tapi indak deh, Bang, pulo. Konek ado dampak sodo. Eh, Ta. Ka pai kuliah, Ta, leh? Iyo, Da. Samo jo Uda lah. Salah jantan dek ayahnyo, Da. Eh, jan samo-samo lo leh. Nyak awak lai boto yo. Bajalan kaki tu mek ponek anak ambo ko. Bialah awak mantan. Eh, ado Pak Guru Honor mah. Baa kaba, Pak? Lai sehat? Pak. Alhamdulillah lai, Pak. Kami jalan yo, Pak. Assalamualaikum. Dek, jai ayah namo mode itu tu. Dek, urang-urang mode itu mandokekan sita lah joleh dek ayah tujuannyo yo. Ndak bi modal mandokek anak gadih urang. Lah, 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 talambek ko leh. Ya Allah, koma den ka batanyo namo ko. Ndak ado doh, ha. Koma kau, Nur. Baa ndak ado manelpon-nelpon ko si Nur ko pulang. Lai siok-siok ko inyo di Batam. Ndak ado bagai mangagiah kobo anak ko ka ambo doh. Baa lai ko caro namo ka sia ambo ka batanyo ko. Dima lah kau, Nur? Oh, Nur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Iyo, Nak. Nah, dari ma, Nak? Ah, Ambo gurunyo Hafiz di sekolah, Mak. Jadi, ka iko ka batanyo, lai ado Hafiz di dalam, Mak? Ah, ndak ado Hafiz doh, Nak. Ah, baa dek lai ka iko guru sekolah Hafiz, mambuek masalah anak ambo? Ah, indak. Cuman, alah barari ko ndak ado Hafiz datang-datang ka sekolah doh, Mak. Jadi, ambo jo guru-guru yang lain, jo kawan-kawan Hafiz, khawatir. Mungkin kok ado baa-baa pulo gitu. Lai ndak adek-adek Hafiz, Mak? Deh, ndak ado Hafiz tu baa-baa doh, Nak. Baa dek ndak poi inyo ko lah sekolah. Ambo nan manyubokan inyo tiok pagi, Nak. Koma lah inyo gak ado. Deh, lah ragu pulo ambo dek inyo ko. Ah, model iko ajo lah, Mak. Ah, mungkin bialah ambo jo kawannyo Hafiz mancari dulu. Barangkali ado Hafiz, nanti kok baa-baa kami koboan baliak. Deh, iyo, Nak. Makasih banyak, ah. Carian Hafiz sampai dapek deh, Nak. Insya Allah, Mak. Jan ragu nak, Mak. Deh, baa ndak ka ragu nyo anak do, cucu ambo ciek do nyo, Nak. Yalah, Mak. Deh, cari yo, Nak. Waalaikumsalam. Yo, bana cari mo, Nak. Deh, elok lah, lai koma lah ko si Hafiz ko. Alah, poniang lu ko ambo dek ni ko. Bah, makan lah lo. Kini apak ka batanyo ka Hafiz. Baa kok ndak ado Hafiz pai-pai sekolah? Kecek enek, satiok pagi Hafiz salalu pakai baju sekolah. Bakarojo. Apak dulu waktu ketek bakarojo juo, Fiz. Bantu ibu. Manggaleh. Manggaleh sayua. Banyaklah yang apak galeh. Untuak mambali pensil, buku, pena. Ibu apak tu saurang guru honor. Pai pagi, pulang siang. Sudah itu nyo bakarajo pulo baliak. Apak tingga lo jo Uwo, samo jo Hafiz. Kalau apak buliah tahu, untuak apo dek Hafiz pitinyo? Ibu, Pak, ibu lah pai jauah. Ibu lah sayang ka Hafiz lai, Pak. Apak dulu mode itu juo, janji ka pulang, tapi inyo lah babini di sinan. Gara-gara pitih jo, gara-gara itu, Hafiz ka nyari pitih, nyari pitih banyak-banyak. Biar ibu jo apak baliak pulang. Kini, Hafiz donga apak elok-elok. Madok ka apak lu. Buliah Hafiz mancari pitih banyak-banyak, bakorojo, tapi labiah baik awak sakolah dulu. Karena, kalau awak sakolah yang rajin, pasti awak akan mandapekkan apo yang awak inginkan. Hafiz bacita-cita yang tinggi, bisa mambahagiakan ibu, apa, uwo. Hafiz lai sayang ka uwo. Iyo kan? Iyo. Kan banyak urang yang sayang ka Hafiz dok. Pak guru, bu guru, uwo, dan kawan-kawan. Jadi, Hafiz harus semangat biar bisa bakumpul jo kawan-kawan dia. Ah, donga kan apo kecek kawannyo? Jadi, Hafiz harus semangat dan baliak ka sekolah untuak manggapai cita-cita. Janji, Hafiz jo apak? Nah, kini makan lalu. Sudah itu, apak ulun pulang. Ha? Nyo karang indak ka manga, darihnyo aia indak mamacah, jodoh mandeh juo denai sarato ka. Dek iduik juo nan pakalombang, tabah denai, mandeh ajakan. Bialah kini iduik sansaro den malah, pasti isuak sanang ka tibo. Bahagia mandeh jo diri denai mandeh, oi, sampai kito ka sarugo. Dek iduik juo nan bakalambang, tabah ka denai mandeh ajakan. Bialah kini iduik sansaro den malah, pasti isuak sanang ka tibo. Bahagia mandeh jo diri denai mandeh, oi, sampai kito.